Lasi Flight 19 abang sitame Cambodia aso kepangcheng chenglo lake, a-history kepangchenglo dak 1945 abang kepangcheng chenglo dak abang ke. Laso along kangbo lake ship lapen ke aeroplane. Lasi tin, duita hormu ke sitame ingbolo laso adim pen damlo put. Lasi lahai an sitame pen an sitame ingbolo, lasi song kangbolong pu sitame kopi a-reason lo. Lasi itum along dak scientific mate scientist atum kopisi research kori ma lapen expert atum kopisi kipu ma laso adim along ahokpet kave ma mate kopi ma pu sitame dak itum chini sitame damlote compass sitame chetovar tap tap chetovar phru sitame dolo, laso compass abang ke mane chetovar dam vetve. Gas ke ladak isi aber pen la me nangkesusu la volcano eruption si di la lang arlo sitame volcano do, nangtum an sitame chinitum sitame dopo, bonsitame chinitum sitame chini nangpo, mane langpi arlo le dodam sitame hadak abang ke isi mane me la me herang hedi, ladak sitame volcano do, laso apot nangketetsi ladak angsong abang ke mane laso apot methane pu pini abang bisi ongjet po, laso apot ongjetlo pulote ship mate ajat ahormu sitame aber sitame inglim chok ti, ladak sitame experiment sitame scientist sitame keklem do lahai apot anlo. Powerful theory abang lalo, mane dak ekdom langpi, laso adim along damlote langpi ekdom phar phari, agor ason ekdom kevang sitame athui thui do, pulo asonsi ekdom inglim chok tip sitame monit atum thang do laso along sitame lahai an pu sitame isi proof evidence abang scientist atum sitame longle pusi pulo, laso adim along ke mane laso vek pusi latum along kave pusi pudam un-e pusi pulo. Ajahak atum abang ke ladak ekdom lang kecharting dosi ekdom lang longjang nanglap ta dolo lapen ajahak atum abang ke kabisas ta mane dak ason sitame do pusi pulo, bonsitame satellite pen kelang nam ateng pute dak angsong abang ke isi hurricane area lo ke di. Bonsitame exactly ke latum Atmospheric Administrations US government pen sitame alangtum sitame penene pusi pulo. Recognize ne pusi dak US Coast Guard atum abang sitame alangtum sitame recognize ne, mane dak danger zone pu ke alangtum sitame pupe, mane pupe, si dak danger zone abang alangtum sitame pu ke pupe pusi mane recognize ne pusi alangtum sitame pulo. Study atum sitame satellite sitame use lo, alangtum sitame satellite angsong pen lang sitame dak abang hurricane mate dak tomon charting ho lahai sitame alangtum lang along charting lahai hurricane sitame alangtum sitame theklonglo satellite pen sitame. Lasi lahai an sitame alangtum study lo mo sitame ahoklo, ladak abang ke mane pen an sitame do lapen ke isi kacheleng atovar lo, Johnson aeroplane jahaz punon, lasi high trafficking sitame do, lasi high chance pen sitame navigation problem pen sitame kachetong sitame dodo, lasi lahai pen sitame problem abang ke dak sitame do pusi alangtum sitame study atum ateng pen expert ateng pen kelong de asonsi pulo. Pini abang ke Flight 19, 1945 sitame ladak isi squadrons US Navy mane ingbo damlo, laso abang ke Navy bomber disappear, laso sitame ingbo detlo, dak isi training flight ahut, the sparking plus the mysteries dokoklo lapen ke isi abang ke USS Cyclops 1918 ahut lo, ladak sitame kopilo pu ke lake large US Navy ship lahai, mane kethenei US Navy ship lo, laso pen sitame alangtum sitame ingbo choklo, laso pen sitame 300 crew members an sitame laso jahaz along sitame do, alangtum pen jahaz pen mane kethenei jahaz lo, bonsitame alangtum sitame Bermuda Triangle angdeng si ingbo damdetlo. Without a trace, mane a trace an sitame longle pinsi laso apot abang ingbo damdetlo. Star Tiger lapen ke Star Ariel 1948 ahut, 1948 ahut sitame laso apot abang ingbo damdetlo. Two British passenger plane. Lasi duita British atum passenger plane sitame angsong damlo, alangtum sitame laso abang ke ingbo damdetlo laso apot. Lasi exactly number abang pudam thekthe athe mane hadak ke consistently ma inconsistently si mane dambom, laso apotsi accident sitame dobom lahai lo, lasi countless abang count abang un-edetpo, mane comment ko-an nong thine, ko-an jon nong thine abang ke ladak plane along 100 to 1000 adak si mane kangbo sitame dolo pusi. Lasi koson lo atum lahai an sitame kelong ke, lasi laso apot ladak an kelong me la climate lapen ke safety indirectly contributes lapen understanding lapen reasons organizations like kopilo pute NOAA, NASA lapen ke various maritime agencies study lahai an sitame alangtum ke study dam atum lo. Lasi lahai an alangtum study damdet pen sitame dak ocean current lapen ke weather patterns lapen ke navigation system lahai an pen alangtum kelang dam ke, kerap dam ateng pen pulote dak abang ke isi mysterious attribute an mesen alangtum try damlo, bonsitame longlo, bonsitame ladak abang ke isi mystery ahormu si nonpu sitame dokoklo. Mane mysterious adim he, mane nonpu sitame chini pamekha ke exactly abang ke scientist atum sitame. Bonsitame ladak abang danger zone ma alangtum sitame recognize ne pusi US atum pen sitame, government pen sitame pulo. Lasi lahai an sitame dak Bermuda Triangles along pen an mystery kepho ajat do sitame pen an atum ke belief do, strong belief do hedi. Pura world pen sitame pen an sitame laso apot abang ke dak mysterious do lapen ke kangbo lason son sitame alangtum sitame chethan alam dopik lapen ke penang atum chethan sitame do, dak penang atum kachethan abang ke ladak si mane octopus kethenei si dokok tong ho, lahai sitame penang sitame alangtum sitame kebonai do, bonsitame scientific ateng pen alangtum research kori dam ateng pen pulote lahai ke kali, bonsitame laso apot abang ke reason abang ke lalo, dak scientific atum kelong dam ateng pulote ke lake si combinations ladak human error lapen ke natural forces lo lapen ke historical myth pen ta sitame dothek lapen ke ladak sitame isi pa famous detlo, lasi lahai an sitame considered isi unique danger zone pusi pudetlo, bonsitame isi government pen sitame recognize nelo dak danger zone abang ke. Lasi Bermuda Triangle pu history abang ke lalo lapen ke scientific way sitame itum dak chethan nang lalo. Lasi nangtum an sitame jongsi son mystery videos nang pulote ako comment sitame pachini lapen vanthu bompo. Lasi pini video abang la-an helo, kardom.